Halo, selamat kembali lagi teman-teman. Selamat datang di channel kami lagi. Kali ini kita kedatangan laptop. Dia mengupgrade SSD NVMe ya. Ini kita menggunakan Gigabyte 256 GB. Oke, bagaimana kelanjutannya? Mari kita simak. Gas, langsung saja. Oke, jadi pertama-tama kita cari dulu letak-letak bautnya ya. Cari dulu letak-letak bautnya. Setelah itu teman-teman baru bisa bongkar gitu. Dan hati-hati ya dalam pembongkaran. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Infinity F1 sama F07 ini berat 100. Ini juga 100, enggak tahu 100 ribu maksudnya. Ini GR 150 ya, Advent grafik 4 sama atau 100 yang 600 sama berapa ini? Nah, di 500. Kalau yang ini guys, itu di 100 harusnya. Oke ya, karena ini obengnya kurang kuat magnetnya. Sebentar. Oke, saya mengambil magnet ya teman-teman ini. Oke, kita coba lagi. Langsung terangkat ya ini. Iya. Oke, seperti biasa kita lanjut. Persiapkan toolkitnya ya. Jeng, mantap banget kan. Oke, langsung saja kita bongkar pelan-pelan. Ingat teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap langkah bantu bisnis Anda maju. Setiap fase naik dan turun. Oke. Bongkarnya secara perlahan aja ya teman-teman.
pelan-pelan aja, kalau pas nanti dia pasti keangkat sendiri kok sambil diangkat ke atas pelan-pelan. Oke, ternyata tadi baut yang tidak bisa lepas itu ada penguncinya ya teman-teman. Ini dia. Kalau sudah lepas dia emang tidak lepas ya. Jadi satu masih nempel. Oke. Kurang lebih seperti ini penampakan laptop Dell-nya. Oke, teman-teman sudah terbuka ya. Oke, untuk slot NVMe-nya sendiri, slotnya ada di sini ya. Ini dia slotnya, kelihatan deh? Ya, ini dia. Oke, ini slotnya. Langsung saja kita eksekusi ya, gaskui. Oke, langsung saja kita eksekusi ya. Kita buka. Mantap. Set. Wow. Jeng. Fokus. Oke, kelihatan enggak teman-teman? Kita pasangnya di sini, kita zoom. Terus kebesaran ya. Oke. Jangan lupa dibaut ya. Oke, kita sudah siapkan skrupnya. Fokus. Nah. Itu kita pasang ya teman-teman. Oke, jadi kurang lebih seperti itu ya teman-teman. Untuk pemasangan NVMe di laptop Dell, serinya apa ya? Sebentar saya lihat. Untuk serinya ini seri P75G001 ya. Oke, langsung saja kita tes apakah dia detect atau tidak. Gaskui. WC. Oke, jadi kita copot dulu harddisknya karena harddisknya sudah ada Windowsnya ya. Langsung saja kita eksekusi. Oke, sudah mau nyala ya teman-teman. Ini untuk spesifikasinya kita zoom. Jebret. I7 ya, RAM-nya 8GB. Oke, ini kita cek apakah sudah detect atau belum. Sebentar saya carinya ya di menu BIOS-nya itu sebelah sana. Oke, gaskui. Oke, teman-teman, ini karena saya belum familiar dengan BIOS Dell, kita coba langsung masuk ke install Windows 10 ya. Oke, thank you. Kita coba.